Клементину. Вроде мандай сиди. Сынку знадима, сынким надима, сыны комплиментя. Адамға жақсы сөздер айтасың. Адам туралы не айтасың? Мысалы, сен әдемісің. Сенің әдемі шашың бар деген. Ол адамға жақсы сөз айтасың. Біреуге жақсы сөз айту. Мысалы, сүйкімді. Жара, әдемісің. Қандай күштісің, жарайсың, мақтау. Өз-өзіңе комплимент айта аласың ба? Иә. Айтып көр. Мен қазақтың батырымын. О. Мен сабақты беске оқимын.